And for Obodo Naija, some businesses don reopen for the first working day after the lockdown wey don put for key urban areas so that dem fit restart African largest economy. But the main doctor association dem describe the move say e dey very, very premature. And for the commercial hub inside Lagos, traffic jams been no too much, wey dey show say many people still dey inside their house. Last week, President Muhammadu Buhari yarn say dem don do something wey dey very heavy for the economic cost. And the lockdown, e come begin start weeks ago to contain the spread of coronavirus. Sake of many people for the big cities, dey live from hand to mouth. The restricts, e don lead to fear wey fit make people hungry sake of e cut off their means to take make money. Nigeria na one of the plenty African countries wey don start to lose restrict. Egypt, Rwanda, South Africa and Tunisia dem sef, dem don relax their coronavirus lockdown. Okay, to follow us yarn this matter on top of phone na Mr. Bernard Oniga, wey be ogbonge public interest lawyer inside Lagos. Mr. Bernard, we dey hail you. Hello, Mr. Bernard. Good evening. Yes, I can. I dey hear you well, well. Good evening. We dey hear you plenty for this side. From your side, how you see this lockdown release? How you go fit weigh am? The options wey dey ground, how you see am? You know say federal government. I dey hear you. You dey hear me? Yes, I dey hear you. Continue. Yes, federal government don draw wetin we dey call framework as to how different state governments go take dey do the release of the lockdown. Okay, okay. Because different states for Nigeria get wetin we go call peculiar situation. Okay. For instance, Kano, the virus just be like say e just dey start for there now. Okay. Whereas for Lagos, they don dey manage the thing since. Okay. So the lockdown or the release of the lockdown na welcome development. Okay. E mean say na our hand e dey now to take help government ensure say the koro koro virus no spread. Okay. So, which brain brain method you think say people suppose use this time? Talk am again, I no hear wetin you talk. I say which brain brain method? You know say everything for life na brain brain. As e be say dem don release the lockdown, how you think say people suppose behave this time, as in to use their head this time? You don correct. We need to use our head. Our life dey for our hand. Okay. So government don talk say, and medical professionals don talk say, make we dey do physical distancing. Okay. E mean say make we no dey join body again. If you go bank, you go stand for queue. Okay. You go give space between you and the person for your front. Okay. Anybody wey dey come your back go also give you space. Okay. So na the kind brain or sense na we go use. Okay. I know say as Naija people we be, we dey like to dey hurry. I just wan talk say this time no be the one wey we go dey hurry at all. Okay. We go dey take am small small, small small, for bank, for hospital, for market or supermarket, anywhere we dey go, even for road. This one no be time wey we go dey drive anyhow. Okay. We go dey obey traffic law. We go dey obey public laws. Okay. We go dey obey security man as dem dey tell us say stand like this. Make we no dey do show body. Okay. Because na for ourselves, to protect ourselves, to protect our children, even our business and our family. Na the kind level wey we dey be this. Okay, so as matter don be now, you fit hit chest say our leaders, dem try for their citizens, or if na you, wetin you fit do pass them? You know say we no go tire to dey talk about the way government dey do things for here. Okay. But at this point in time, we go manage government because we already know the kind government wey we get. Yesterday, I talk to my friend for Obodo America. He say him dey house, but government give am $1,000 wey im dey take chop and with im family. And na so dem dey give am from time to time. Our government no dey like to dey do that kind thing for here. Those good good things. So we go stop to dey blame government small. But we go take responsibility at this point. We already know the kind government wey we get. At the appropriate time, I believe say this COVID-19 go make Naija people join people like me and you dey talk on top government matter for Naija, so that next time, if issues like this come up, government go dey kampe to handle am. As for now, government don fall our hand. But we no go dey talk government, government again. Na me and you now, as country people, with small small things wey we go do to help ourselves. You know say before now, na you dey provide your security, you get gate man. Na you dey provide your water, you get generator for your house on a normal day. Now when things kasala don burst, na that kind government we no go fit trust am again. So me and you go take this koro matter into our hands and help ourselves. Na true talk, eh? As you don take talk am, eh? Na so. Oga Bernard, you too much. Thank you for your time and make you get better day. Thank you.